Ekipa Sekretariadu ASEAN partilla informasaun kona-ba área juventude no desportu ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Diretór Jerál Juventude iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, David Tomás de Deus, ba jornalista sira iha salaun Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun Caicoli, Tersa ne'e dehan, programa ne'e hanesan parte ida ba preparasaun Timor-Leste adere ba ASEAN. Hanesan parte ida husi preparasaun Timor-Leste atu adere ba sai membru ASEAN, mana la sira. Iha pilár ida, ASEAN Socio-Cultural Community ne'e, iha programa ida naran ASEAN Traveling Resource Person Program. Programa ne'e parte husi kapitasaun. Entaun, sira husi ASEAN Sekretariadu mai iha ne'e fó fahe informasaun sira ohin loron nian, liuliu ba área juventude ho desportu nian. Nia haktuir hahú husi Senior Official Meeting, ASEAN Ministerial Meeting on Youth, sira mós fahe informasaun kona-ba ASEAN Partner Dialogue, liuliu país sira ne'ebé maka apoiu Timor-Leste. Maria Tavares, STL News.